Ndai makam masham hkaja lamang hta, Wa Sharin Francis a Ducat Hpa Bawk Law Na Kun ngu ai ndai laika buk hta na, san htai 269 hte makau grup yin hte seng ai Wa Sharin tsun lai wa ai ga ni hpe bai karan kachyan na nngai. San htai 269, grup yin masa hkan ai ecology manghkang hta Karai Kasang gaw kanang nga a ta? Grup yin masa hkan ai manghkang gaw Karai hpaji ninghkring hte shawa hpaji ninghkring ni a ku ntsa kaw byin ai n re. Lamu marang du hkra ladaw hten run mat ai a majaw, hkrat sum ai hkaimu masha ni hte mare kaba hkan matsan mayan rai nga hkawm ai, wan lam shadang law la ai, bu htawt masha ni kaw na byin wa ai she re. Dai zawn re ai masa ni hta Karai Kasang gara kaw nga a ta? Shawng nnan, masing hte hkrak karan kachyan chye ai masha ni kaw Karai Kasang nga ai. Hpa majaw nga jang, matsan dum n jin ai Karai Kasang gaw Yesu Hkristu hku nna, shinggyim masha ni a tsinyam hta tatut rau hkam sha na matu yu sa ai. Bai nna, hten za mya sha hkrum ai lamu ga hpe hpan da ya ai. Dai hpe shi hkrai shi sharai shaprat lu na matu shakut ai hta Karai Kasang lawm nga ai. Hkristan ningmu hpe arung arai gade htuk shapraw lu ai, gade jai lu ai, shadang hte masat ai n re. Ram daw, tara rap ra ai, lit la ai hte galaw ai hpe she masat ai. Gara hku rai tim, nawku hpung gaw, asak kaba htum mungkan ginsup ai wa rai nga ai majaw, mungkan ting hte seng ai lit hpe la lu ai. Lit la ai chyu sha, grup yin masa manghkang hpe galai shai ya lu ai. Wa Sharin Francis gawn, Laudato Si hte seng ai akyu hpyi ai hta, tsawra ai Karai Kasang e, ndai mungkan hta anhte shara hpe madun rit, ahkaw ahkang hte ja gumhpraw lu ai ni n dum shami nga ai mara hpe kaw yen lu na matu, yawng a matu kaja ai hpe shanhte myit ya chye na matu, n-gun kya ai ni hpe sharawt la na matu hte, anhte nga ai ndai mungkan hpe gawn lajang na matu myit jahtoi ya rit law, nga nna e akyu hpyi da ai lam hpe mu lu ai. Wa Sharin Benedict 16 kawn na mung, 2008 August 6 hta tsun lai wa ai hta, hpan da ai hpe ayai aya di kau ai hta grau sawng ai n nga sai, ngu ai hpe n mu ai sha, anhte a hkum hpe sha anhte mu ai kaw nna hpang ai re. Ndai myit masa gaw si ai hpang n nga sai. Ndai prat hta yawng hpe jum magra la nna, mai byin ai daram ja ja asak hkrung na, lu madu ai daram madu la na, ngu ai ningmu kaw nna hpang wa ai re, nga nna e tsun lai wa ai hpe mu lu ai. Wa Sharin Yawhan Pawlu lahkawng mung, Encyclical Evangelium Vitae laika masat 42 hta, mungkan a sun hpe htuk chye nna, gawn lajang na lit anhte hpe jaw da sai hte maren, masha gaw shi nga ai makau grup yin a ntsa laklai ai lit nga ai. Shi a shari shadang, shi a asak hpe daw jau na matu hpan da ai arai ni a ntsa e, ya mung, hpang e du wa na ban masha ni a matu mung laklai ai lit nga ai. Ndai gaw, grup yin shingra hpaji hte seng ai dusat hpan amyu ni a shingra nga shara ni kaw nna hkawt, shinggyim masha a grup yin shingra hpaji nga sa hkrang amyu myu du hkra, dai hpe Chyum laika hta asan sha tsun da nga ai. Shani shagu hkan sa ra ai lam gaw, asak a kaja ai mahtai hpe hkungga manu shadan ai lam re. Kaja wa nga jang, hpa Madu kaw nna masha hpe jaw da ai up hkang na ahkaw ahkang gaw, tsep kawp ahkaw ahkang n re, jai lang na, jahten kau na, shanglawt mung n re, Madu a madu kam ai hku ayai kau na matu mung n re, hpa Madu kaw nna shadawn shadang hte jaw da ai, hkum da ai namsi hpe n sha na ngu ai gaw, kumla hku nna madun ai re. Nhprang mungkan hte seng jang, asak a tara anhte hkan ra ai sha n-ga, lailen tara ni hpe mung hkan ra ai, dam n nga ai sha n lai lu na re, nga nna e tsun da ai hpe mu lu nga ai. Wa Sharin Benedict 16 kawn na mung, mungkan wuhpung wuhpawng kaw nna hparan ra ai npawt nhpang manghkang ni hta na langai gaw, nhprang ntsa, nhprang atsam rai nna, ya nga ai ni a matu hte du na ban ni a matu ra ai nhprang atsam hpe ngang gring ai ladat tam ra nga ai. Tsun mayu ai gaw, htap htuk ai nga sat nga sa lai, sau lang ai hte dai hpe tang du hkra galaw na matu, jak hpaji kung sai ni n-gun jaw na matu hkyen da ra ai. Dai hte maren, sau hte seng ai lam hpe sawk sagawn hkaja na, jai lang na, makau grup yin ntsa nau n hkra ai sha, nhprang atsam hpe mungkan shara shagu shabra na, dai mungdan ni mung dai nhprang sut rai hpe jai lang lu na matu n-gun jaw ra ai, nga nna e 2010 na World Day of Peace hta e tsun lai wa ai.